Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй ирон культурӕйӕ йӕхицӕн ӕнӕхин, дысфӕлдӕхт фыдӕбонӕй, йӕ бирӕвӕрсыг курдиатӕй бындурон мӕсыг чи самадта, уый у Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Медойты Светланӕ. Светланӕ хӕрзӕрыгонӕй аздӕхта йе ргом аивады диссаджы арф дунемӕ. Мӕздӕджы районы Веселое хъӕуы скъоладзауӕй арӕх архайдта районы ӕркастыты. Йе мбал ахуырдзаутимӕ-иу арӕх ӕвӕрдта ӕмӕ ӕвдыста хъӕуы цӕрджытӕн спектакльтӕ. Иухатт Веселое хъӕуы клубмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрластой уырыссаг драмон театры спектакль «Фатима». Сӕйраг ролы дзы хъазыдис Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Валерия. Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмыс залы бадӕг адӕмы зӕрдӕтӕ сагайдта. Спектаклы фӕстӕ адӕмӕй бирӕтӕ сӕ бынӕтты бадгӕйӕ баззадысты. Ахӕм тыхджын ӕнкъарӕнтӕ сӕм сӕвзӕрын кодта артистты дӕсны хъазт. Уыцы адӕмы ӕхсӕн уыдис ӕрыгон Светланӕ дӕр. Йӕ уацары йӕ бакодтой спектаклы цаутӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг хъайтартӕ Джамбулат, Ибрагим, Фатимӕ. Уыцы ӕхсӕв нал бафынӕй кодта чызг. Дыккаг бон та ныффыста писмо Хуыгаты Валериямӕ, цы хъӕуы, зӕгъы, цӕмӕй ӕз дӕр артисткӕйы дӕсныйад райсон. Валерийӕн дзуапп радта, зӕгъы, нырма ды фӕндзӕм къласы ахуырдзау дӕ, хъуамӕ скъола фӕуай ӕмӕ стӕй бафӕлвардзынӕ театралон институтмӕ бацӕуын. Уыцы писмо уӕд Светланӕйӕн уыдис стыр ныфс. 1964 азы Светланӕ ӕрвыст ӕрцыд Дзӕуджыхъӕумӕ республикон литературон ӕркастмӕ. Курдиатджын, зӕрдӕргъӕвд чызг ивгъуыд ӕнусы аив дзырдта Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатимӕ-йы скъуыддзаг». Фатимӕйы монолог Чызджы зӕрдӕ афтӕ тынг айста сылгоймаджы трагикон сурӕт, ӕмӕ залы ӕппӕт адӕмы дӕр дисы бафтыдта йӕ зӕрдӕскъӕфӕн хъазтӕй. Стӕй ма сын сӕ зӕрдӕ балхӕдта йӕ ирон аив дарӕсӕй, диссаджы фидыдыл кодтой йӕ разгӕмттӕ. Скъолайы фӕстӕ Медойты Светланӕ 1965 азы бацыдис Мӕскуыйы Луначарскийы номыл театралон институтмӕ. Тала бӕласау лыстӕг, хӕрзконд ӕмӕ хъӕлдзӕг чызг уым дӕр йӕхи равдыста тынг зӕрдӕргъӕвдӕй. Ӕнцонӕй йӕ къухы ӕфтыдысты ӕппӕт предметтӕ дӕр, афтӕмӕй дӕсны ахуыргӕнджыты руаджы ӕргом кодта иу иннӕйы фӕдыл актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Дипломон спектакльты Светлана хъазыд Анеляйы роль Ӕхсинтӕ ӕмӕ Гусарты, Горький мещанты та Еленӕйы роль. Фӕстӕдӕр Ирон театры сценӕйы ирдӕй рабӕрӕг Светланӕйӕн йӕ театралон курдиат Чеджемты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Солайы». Светланӕ ӕнтыстджынӕй ахъазыд Дзыкъуылайы ролы. Уыцы роль нымад уыд спектаклы хуыздӕр сурӕттӕй иуыл. Афтӕ арӕхстджынӕй равдыста актрисӕ ӕрыгон чызджы сурӕт ӕмӕ ма абон дӕр Ирыстоны нӕ, фӕлӕ туркаг горӕттӕ Стамбул ӕмӕ Анкарайы ирон цӕрджытӕй бирӕтӕ Светланӕйы ныр дӕр Зыкъула хонынц. Светланӕйӕн йӕ актерон ӕвналӕнтӕ уыдысты уӕрӕх. Ӕмхуызон хорз ын ӕнтыстысты куыд трагедион, афтӕ комедион рольтӕ дӕр. Иу сценикон сурӕт иннӕйы фӕдыл. Афтӕмӕй Светланӕ ахъазыдис ирон театры сценӕйыл бирӕ рольтӕ, фӕсарӕйнаг, уырыссаг ӕмӕ ирон драматургты уацмысты лӕвӕрд спектакльты. Гарсиа Лоркӕйы «Дом Бернардо Альбайы» Мария Хосефа, Рустамовы «Свадьба Долатайы» Фатьма, Хуыбецты Райӕйы мады фарны Елмысханы роль, Хуыбецты Райӕйы Софьяйы зарӕджы Салфетка ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Актеры куыст афтӕ у, ӕмӕ сфӕлдыстадон уӕлахизты рӕстӕг уӕлдай уӕлмонцдӕр вӕййы. Фӕлӕ афтӕ дӕр рауайы, ӕмӕ ног рольтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ гуырысхотӕй ӕмӕ фӕсмонтӕй сӕр айдзаг вӕййы ӕмӕ рӕстӕг афтӕмӕй атӕхы. Иу ахӕм сфӕлдыстадон фӕурӕды рӕстӕг Светланӕ йӕ курдиатджын ӕмбӕлттимӕ сарӕзтой сфӕлдыстадон къорд. Бацӕттӕ кодтой концертон программӕ ӕмӕ цыдысты арӕх нӕ республикӕйы хъӕутӕм ӕмӕ горӕттӕм. Светланӕйы лирикон фӕлмӕн хъӕлӕс дисы фтыдта аивадуарзджыты. Бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Цӕгат Ирыстоны телестуди фыццаг хатт арӕхдӕр комкоммӕ эфиры кӕй куыста. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булат хорз хъуыды кӕны, куыд арӕх-иу фӕдзырдтой артисттӕм ӕмӕ-иу алы изӕр дӕр айзӕлыд эфирӕй рӕсугъд зарӕг кӕнӕ та фӕндырдзагъд. Кӕд адӕммӕ алкӕмӕ телевизортӕ нӕ уыд, уӕддӕр хъӕуты дзыхӕй-дзыхмӕ истой уыцы зарджытӕ ӕмӕ сӕ зарыдысты. Хъӕдгӕроны фӕсивӕд куы рбамбырд вӕййынц, Дуккаты Зигомӕ сӕ бадзурынц. Цӕй-ма, Зиго, цӕмӕ ракӕсы, Цӕуӕм Мӕздӕгмӕ мӕнӕу ласынмӕ. Тӕхуды нӕ фӕндаг куы рхонид, нӕ фӕндиаг ма фарны къӕсӕрмӕ. Фылдӕр нӕ уӕд уарзид, уӕд ирддӕрӕй хъазид зӕрин хур нӕ сӕрмӕ. Кӕрӕдзийы уарзтӕй нӕ уарзондзинад тыхджындӕр кӕнид. Нӕ рухсдӕр фидӕнмӕ нӕ уарзондзинад рӕсугъддӕр зынид. Мӕ цӕстытӕм ма цы кӕнон, куы нал фӕразынц сӕ зыдӕй. Рӕсугъд лӕппуйы куы фенын, уӕд мын баззайынц дзагъырӕй, ӕрмӕст цы кӕнон? Светланӕйӕн йӕ курдиаты тӕмӕн бонӕй-бон цырендӕр ӕмӕ ӕртуддӕр кодта. Цы сусӕг кӕнон, мадӕлты фӕдзӕхст, Дзигойы зарӕг, Терчы бабызтӕ, Дӕуыл у мӕ зарӕг, чи нӕ зоны абон ацы аив зарджытӕ? Мадӕлты дыууӕ хуыздӕр зарӕг Медойты Светланӕ ӕнгом баст у нӕ поэттӕ ӕмӕ композитортимӕ. Уыдонимӕ Кокайты Тотраз, Гӕздӕнты Булат, Дзасохты Музафер, Тыбылты Леонид, Сергей Оганесян, Евгений Воложанин, Кокайты Барис ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Арӕх фыссы ныхӕстӕ Светланӕ йӕ зарджытӕн йӕхӕдӕг дӕр. Рӕсугъд дуэтон зарджытӕ дӕр ис Светланӕйӕн нӕ артисттӕй бирӕтимӕ. Светланӕ аивадуарзджыты размӕ хӕссы йӕ курдиат, йӕ гӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕ ӕргом, цӕстуарзонӕй. Стыр курдиатджын артисткӕ йӕ концерттимӕ цалдӕр хатты хуынд ӕрцыд Мӕскуыйы ирон диаспорамӕ. Уымӕн уыд хицӕн концертон программӕтӕ, моноспектакльтӕ, Ӕз артист дӕн, уарзты базартыл тӕхынц сызгъӕрин азтӕ, фӕкафӕм, фӕзарӕм, уӕлахизы уалдзӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Светланӕйӕн йӕ зарджыты ис уды сыгъдӕгдзинад, ӕцӕг уарзт, сӕрыстырдзинад. Уымӕн йӕ зӕрдӕ цӕры аивадӕй, хизы ногдӕр, бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм. Уырдӕм, уарзты дунемӕ, йемӕ хоны аргъ ын чи кӕны, уыцы адӕмы. Светланӕйӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы амондджын цард, бирӕ азты ма ӕнтыстджын цы уа аивады, уыцы амонд. Махӕн та нӕ аивады ӕвӕрӕнты цы рӕсугъд лирикон зарджытӕ ис, уыдонӕй уӕ размӕ абон иу хӕссӕм. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын. уарзын, бирӕ кӕй уарзын. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Уӕд хъазты вӕййын, тӕрсгӕ ма кӕнынц, тӕрсгӕ ма кӕнынц. Курӕг дӕ куы ис, мой куыннӕ кӕныс, мой куыннӕ кӕныс. Кӕмӕн ракӕнын мӕ сусӕг ныхас, мӕ сусӕг ныхас? Уый дзы куы скӕны стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас. Уый дзы куы скӕны стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас. Ӕз та мӕ ныхас мӕ мадӕн зӕгъон, мӕ мадӕн зӕгъон. Бынтон ӕнамонд мӕхи куыд хонон, мӕхи куыд хонон. Сусӕг кӕнын, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын.